jesteście solą ziemi, wy jesteście światłem świata. Niech świat pozna wasze życie i uwielbi Ojca w niebie. Żyć Ewangelią w codziennym życiu, z wdzięcznością brać swój krzyż, iść za Jezusem. Żyć Ewangelią, mieć w sercu miłość, nieść pokój, dobro nieść i radość smutnych. Niech przystąpi mający przyjąć święcenia diakonatu Witalij, syn Alberta i Tatiany Waliuk. Jestem. Czcigodny Ojcze, Święta Matka Kościół prosi, abyś tego naszego brata wyświęcił na diakona. Czy wiesz, że jest tego godzien? Po zbadaniu opinii wiernych i po zasięgnięciu rady osób odpowiedzialnych za jego przygotowanie zaświadczam, że uznano go za godnego święceń. Z pomocą Pana Boga i naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa wybieramy tego naszego brata do stanu diakonatu. Bogu niech będą dzięki. Niech przystąpią mający przyjąć święcenia prezbiteratu Roman, syn Tadeusza i Ireny Wojciechowicz. Jestem. Ernest, syn Wiktora i Alicji Mikołajczyk. Jestem. Czcigodny Ojcze, Święta Matka Kościół prosi, abyś tych naszych braci wyświęcił na prezbiterów. Czy wiesz, że są tego godni? Po zbadaniu opinii wiernych i po zasięgnięciu rady osób odpowiedzialnych za ich przygotowanie zaświadczam, że uznano ich za godnych święceń. Z pomocą Pana Boga i naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa wybieramy tych naszych braci do stanu prezbiteratu. Bogu niech będą dzięki. Czy mnie i moim następcom przyrzekasz cześć i posłuszeństwo? Przyrzekam. Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam go dokona. Czy mnie i moim następcom przyrzekasz cześć i posłuszeństwo? Przyrzekam. Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam go dokona. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Matko Boża, Módl się za nami. Święty Michale, Módl się za nami. święci aniołowie Boży, Módlcie się za nami. święty Jakubie, Módl się za nami. święty Filipie, Módl się za nami. święty Bartłomieju, Módl się za nami. święty Stanisławie, Módl się za nami. prosimy Cię, abyś wszech Kościoła Świętego i nim kierował. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś tych wybranych pobłogosławił. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś tych wybranych pobłogosławił i uświęcił. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś tych wybranych pobłogosławił, uświęcił i konsekrował. Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Jezu, Synu Boga żywego, Wysłuchaj nas, Panie. Chryste, usłysz nas. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Chryste, wysłuchaj nas. Panie Boże, wysłuchaj łaskawie nasze modlitwy. Niech Twoja pomoc towarzyszy sakramentalnej czynności, którą będziemy pełnić. Uświęć swoim błogosławieństwem tych, którym zawierzamy powierzyć pełnienie świętego posługiwania przez Chrystusa Pana naszego. Nasze plany i nadzieje coś niweczy raz po raz. Tylko Boże miłosierdzie nie zawodzi nigdy nas. Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat. Jezu, ufam Tobie, choćby wątpił świat. Przyjmij Chrystusową Ewangelię, której głosicielem się stałeś. Wierz w to, co będziesz czytać, nauczaj tego, w co uwierzysz i pełnij to, czego będziesz nauczać. Strzeż mnie, dobry Jezu, jak własności swej i w opiece czułej duszę moją miej. Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś mów. Nasz Pan Jezus Chrystus, którego Ojciec namaścił Duchem Świętym i mocą, niech Cię szczerze, abyś uświęcał lud chrześcijański i składał Bogu ofiarę. Przyjmij dary ludu świętego, które mają być ofiarowane Bogu. Rozważaj, co będziesz czynić, naśladuj to, czego będziesz dokonywać i prowadź życie zgodne z tajemnicą Pańskiego Krzyża. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś mów. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś mów.